عرض ٿيو ته your everything is okay but specially I. Your everything is okay but specially I, سڄڻ سڏي سڪ مون ڪو ڀري ڀاڪر پائي. You are like a star shining in sky, عاشق آهيان ازل کان ڪو رانجهن رڳڙو لائي. From the beginning to the end you are only my, سڄڻ سچي پيار ۾ تون ڇرڪين ٿو ڇا لاء. Dear many difficulties you are giving why, مٺڙا صدقي مولا جي مون کان منهن نه مٽاء. I am coming low you are going high, فڪر ڪر فقير جو سورن ۾ نه ستاء. The beauty is for some days please don't fly, انهيء ڪري عجيب تون نه ڪنهن جو روح رنجاء. I love you very much I am not speaking lie, سوچي سڄي ڳالهه کي تون هينئڙي ساڻ هنڍاء. I wish you good luck please give me good reply, چئن گهڙين جو چٽڪو آ يار منهنجو عرض اگهاء. If you will refuse me Qazi can be die, پرين توکي پارت آ يار باريء لڳ بچاء. Many thanks all of you now Badar say good bye. هاڻي راڻا توهان جي راء جيڪا موٽ ڏيو هن محفل ۾. مهرباني سائين.